Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ học phần phụ lực từ mới của sách 30 phút nhé. Từ đầu tiên là từ ໜັງສືຜ່ານແດນ là hộ chiếu, visa là thị thực, ບັດປະຈຳໂຕ chứng minh nhân dân, ປະກັນສັງຄົມ là thẻ bảo hiểm xã hội, ໃບແຈ້ງເກີດ giấy khai sinh, ໃບແຈ້ງໂທດ phiếu lý lịch tư pháp, ເອກະສານ là hồ sơ, ໃບຢັ້ງຢືນທີ່ຢູ່ là giấy chứng nhận nơi cư trú, ໃບກວດສຸຂະພາບ giấy khám sức khỏe, ຊີວະປະຫວັດ sơ yếu lý lịch, ໃບຢັ້ງຢືນ chứng chỉ, ໃບສະເໜີ tờ trình, ໃບມອບສິດ giấy ủy quyền, ໃບທະບຽນສົມລົດ giấy đăng ký kết hôn, ໃບຢ່າຮ້າງ đơn ly hôn, ໃບສະໝັກວຽກ đơn xin việc, ບົດບັນທຶກ biên bản,